Ассаламу алейкум. Ошо һорауга өҫтәп аңлатма яҙып китергә кәрәктер ул. Ҡыҫҡаһы, кем һорауҙы уҡымаған, унда шулай тейелгән. Бер егетте үлтереп киткәндәр ҙә был апайҙың малайын һәм үлтереүселәрҙе тапмағандар ти. Алла Тәғәлә һеҙҙең малайығыҙҙы ғәфү итһен, үҙегеҙҙе лә, уны ла йәннәт әһелдәренән ҡылһын. Әмин. Ҡыҫҡаһы, малайҙы үтереп киткәндәр 22 генә йәшлек егетте, һәм был апай әйтә, мин шул ваҡыт үҙемнең асыуымды белдерҙем ти, Алла Тәғәләгә ҡарата. Һәм хәҙер ғәфү итер микән тип, минең ҡотом оса, нимә эшләргә лә белмәйем тип һорай. Ҡәрҙәштәр, беҙ Алла Тәғәләне теге яуыз, бер ҡасан да ғәфү итмәйәсәк, һәм бер тапҡыр ниндәйҙер гонаһ ҡылып асыуын килтергәнбеҙ икән, уның ярлыҡауына лайыҡ була алмайбыҙ тип, күҙ алдына килтерергә тейеш түгелбеҙ. Беҙҙең Раббыбыҙ мәрхәмәтле, Ар-Рахманир-Рахим тиебеҙ бит инде. Ике донъяла ла мәрхәмәтле, бында ла, тегендә лә. Шуға уйламағыҙ, мана бер тапҡыр ғына ниндәйҙер гонаһ ҡылып, Алла Тәғәләгә үҙемнең рәнйеүемде белдерҙем, һәм шунан һуң Алла Тәғәлә беҙҙе ҡабул итмәҫ һис тә тип уйларға ярамай. Өмөттөбөҙҙө өҙөргә тейеш түгелбеҙ. Әйткәндәй, ана шул өмөттө өҙөү, ул үҙе айырым бер гонаһ. Белеп ҡуйығыҙ, апай. Һеҙ бәлки 2 генә рәкәғәт ҡылһағыҙ да ебет, ана шул гонаһығыҙҙы иҫләп, ана шул да етәр. Гонаһ, ана шул асыуығыҙҙы, шул гонаһығыҙҙы, хатағыҙҙы юйыр өсөн. Бәлки 2 генә рәкәғәт етер төнгө нәфел намаҙынан, тәһәджүдтән. Һәм Алла Тәғәлә әйтелгән бит инде, беҙҙең тәүбәләргә ҡыуана ти. Кем ошо ҡиссаны, хикәйәне ишетмәгән, һөйләп китәйек. Бер кеше сүллеккә киткән. Сүлгә сыҡҡан дөйәһе менән. Дөйәһенең өҫтөндә ризығы, һыуы булған бит инде. Кем сүллек тураһында уҡыған, я унда булған аңлай ул. Әгәр эҫе көндә һыуһыҙ ҡалһаң, ул ни тиклем ҡурҡыныс. Ҡыҫҡаһы, шул кеше үҙенең дөйәһен юғалтҡан ти. Дөйәһе ҡасып киткән. Был кеше хәҙер инде үләм тип тулыһынса әҙерләнгән, ултырған, күҙен йомған һәм үлем килерен көтөп ултыра ти. Шул ваҡыт күҙен асып бәрһә, уның ҡаршыһында дөйә тора. Был кеше шул хаттым ҡыуанып киткән ти, һәм хатта теге ырғып килеп тороп һүҙҙәрҙе бута бәргән. Эй Алла, һин минең ҡолом, ә мин һинең Раббың. Бутаған, яғни, һин минең Раббым, мин һинең ҡолоң тип әйтер урынына мана шулай һүҙҙәрҙе хатта бута бәргән. Шул хаттым ҡыуанған был кеше. Мана шулай ҙа ти, Алла Тәғәлә һеҙҙең тәүбәгеҙгә ҡыуана тейелгән хәҙистә. Ана шул бәлки үҙегеҙҙең хатағыҙҙы аңлап, танып, 2 генә рәкәғәт, йә мәҫәлән, ҙур булмаған садаҡа бирһәгеҙ ҙә ебет, Алла Тәғәлә ана шул һеҙҙең эшегеҙгә ҡыуанып, һеҙҙең хатағыҙҙы юйып ҡуйыр, бәлки шул бәләкәй генә эш менән. Шулай уҡ 2-нсе хәдистә әйтелгән. Әгәр ти кеше Алла Тәғәләгә ҡарай бер генә сирек яҡынайһа, бер генә сирек, Алла Тәғәлә уға 1 аҙым эшләй ти. Әгәр кеше Алла Тәғәләгә ҡаршы 1 аҙым эшләһә, Алла Тәғәлә километрлап һеҙгә яҡыная ти. Әгәр ти һеҙ Алла Тәғәләгә ҡарай йөрөй башлаһағыҙ, Алла Тәғәлә һеҙгә ҡарай йүгерәсәк тиелгән. Ебет, хәдистә. Бына шул теге аңлатыр өсөн, ни тиклем Алла Тәғәлә һеҙгә яҡыныраҡ, үҙе теләп тора һеҙҙең тәүбәгеҙҙе. Шуны аңлатыр өсөн ошондай хәдис әйтелгән. Шуға, ҡәрҙәштәр, өмөтөгөҙҙө өҙөргә ярамай. Минең фәлән гонаһымдан һуң инде ниндәйҙер ярлыҡауға, ғәфүгә теге өмөт итеү булмаҫ ул тип уйларға ярамай. Кем ана шулай уйлай, ул ысынлап та өмөтөн өҙөп ниндәйҙер гонаһтарға төшөп китә.
хәзер инде мин намаз кылдымный кылманымный, урада тоттумный тотманымный. Эй, минең хымак кешене нисек Алла Тәала гафу итсен ул? Хатта кеше үлтерүчеләр, кардашлар, бер хадистә әйтелгән, уйлап карагыз. 99 кешене үлтергән, 99 кешене. Мин уйламайм, ошо төркемдә утырган кешеләрнең арасында шундый гөнаһлы кеше бардыр ул дип. 99 кешене үтергән дә һәм тагы берәү әйткән икән, юк, хәзер һине гафу итмәс инде ул дип. Бер кеше шундый фәтва биргән икән, уныһын да үтереп куйган, 100нче кешене. Менә уйлап карагыз, бармы һезнең арагызда ошо төркемдә мәсәлән ундай кеше? Мин уйламайм. Шундый кешегә Алла Тәала хатта гафу иткән бит инде. Чөнки ул ана шул Алла Тәаланың ярлыгына лайык булыр өчен ул сыгып киткән үзенең авылыннан һәм икенче авылга юнәлгән. Унда изге кешеләр яшәй, шунда бар яшә һәм изге гамәлләр кыл тигәс, ул шунда китеп барган. Китеп барган вакытында Алла Тәала уның теге янын алган бит инде бит. Менә шулай, кардашлар. Куркыныс уйларга бирелмәс өчен акыйда фәнен төпле өйрәнергә кирәк. Ярый, гафу